Pa oa aze deus e oa Albedo kontañ un istor dimi aze. Ha goude pa oa e-barzh aze em eus gwelet un tamm skritell aze just. Ha me soñj hola. Amañ zo bet neuret. Ha fe me soñj barzh ur gontadenn a vije kontet gwechall gwechall gant petra yann a oa Job Perrot. Job Perrot deus Kemper-Gwezhenneg. Hag a gonte penaos oa bet dimeet teir gwech. Ha penaos Bernard eus Korn oa bet dimeet pe Umelag oa bet dimeet nav gwech. Ez oa un toull mat. Hag en dial oa bet un dintin gozh di, hag e oa he merc'h aze, hag e oa kontant penaos oa tud zo war an mann bet eur met hor se quoi. Hag e lârin penaos un deheie un deut bremañ cheñchon den pe gwreg teir gwech en o buhez. Ar Fenigo oa e pevar gellañ a vezi da lâret ae poent hastan neuze. Azur. Bon. Neuze Pipi aze oa terc'hel tamm menaj diwallo aze gant e dud, ar fe oa chomet da ruzañ. Ar fe dreist-tout, ur vamm hag un tad oa marv, ar fe oa chomet yun, ar fe na chom, me chomin ket ma-un, mostra, 'barzh ur menaj-mañ, hañ, da daoubenniñ. Da di mont da glask ur plac'h, da ouzh e oa ket mitik hag traoù se c'hoazh. Ar fe na, na, na joñret c'hoazh, me. Ma rafen da festoù-noz, hein, met e garfe, garfen un, quoi. Ar fe eo da vont da festoù-noz. Met peseurt pezh, pezh gave brav ba fest-noz eo hon toer, quoi. Ah, e vije solut. Mais evit mont da dañsal war pailh d'abominabl, na eo ket da hijañ de, de, de ruzañ e voto a cheñch plas dezhe. Ar fele Doue benn fin kont, monstra. Na kad un aze ba, ba ar sal da blijout dezhañ. A fe na kredet mont da bediñ anezhi da dañsal, a fe n'an tapet ur vals, oh, n'on ket pet na kerzh war he zreid. Met enfin, gwelet an afero. Hi mat oa ket sklaer-sklaer eo, eh? Ar fele Doue desid a vifen dimeet hag eureujet miz war-lerc'h, ha gwelet an afer. Ar fele Doue, ya, traoù an grañ, da un eger ha tout, siel gare a-walc'h. Hey, ya. Mais ar wreg-se, ma te dañse ket ker met ur si all dezhañ, goût a rit, merc'hed ma dan ket ur si e daou pe dri. Ar homañ da un, un, un abominabl, ur gwin gwenn sod oa gant ur gwin gwenn. A fe pad an eur da ket gwenn met evañ gwin gwenn ha gwin gwenn ha gwin gwenn ken oa kouet war al leur. A fe eñ memes tra gant fe ur mezh quoi. Ma karg anezhi a essayer de anezhi he gwele. A fe tapet da kousket un tamm bihan, met benn fin kont oa divunet ha deut sec'het dezhi c'hoazh. Ha diskennet. A-benn fin kont da ket tapet dezhi 'ba ar sal, oa kuit war the puñs. Ar fe me po ket pipi ha oa manet intañv evit ar wech kentañ. Ha eñ a bet fe tamm leçon quoi. A fe na joa de c'hortoz miañ. Hañ? A fe goto an tamm c'hoazh. E fe karrester an tra be yun vese noz de. A fe oa ket un tele c'hoazh gant le bonheur dans le pré ha tout se. Fe. Eh oa dezhañ kaz stumm all. A fe oa radet de fest noz c'hoazh. A fe de doule. Ah, e oa krog de, de wintiñ an tamm, tamm bihan muioc'h quoi. A fe na kad ur plac'h all. Lâre ket kalz tra hoñzh, met pa lâre evit an billet, oa welloc'h diwall. Rak ar Lucie oa e anv, met welloc'h vije bet ober douti Lucifer, rak ar bop tro pa un tu bennak a vije goulenn gantañ ha pelec'h out bet, ha gant piv oas, ha piv teus gwelet, ha pra teus evet, ha pra teus klevet. Oh, ma Doue! Un nivern spontus quoi, hein? Plas bien baradoz. Oh ma Ar fed Doue, homañ da ur si abominabl ivez, zo nailh gant kabelloù touseg. Togoù touseged aze blije dezhi. Ha eñ n'a ket graet da ganañ. Forzh pegen vije war ar baner, eñ chome da sellet. Ah ya. Met gwelet eo evitañ rak ar wech bennaket, fe da kemeret un toullad reoù val ha paket diwar an togoù touseged-se ha chom ur rak. Ha se lâre pipi intañ evit an eil kwech. Ha fe goude-se na chom evit an bihan ma vez kont vese miañ. Hañ de hot eus tamm bihan c'hoazh. Ha fe benn fin kont, na gotoet, na gotoet, ha fe oa bet pedet 'barzh ur friko, ha fe oa en gad dirak ur plac'h, oh, oa ket koant, koant. Mais enfin, c'hwerzhiñ anezhañ, ha fe eñ a c'hwerzhe dezhi, dezhi, ya. Ha fe hi pa c'hwerzhe e vije ket gwelet met un dan e-kreiz he genoù aze. Ingal e chakere pezh oa da debriñ bepred. Ha pa selle deus un tu, miañ, hi selle deus an daou du, puis oa luch deus an daou du. Met e doue miañ homañ bepred, met e ne yo ket gant falz piv, ne yo ket gant poltrejer bepred. Se zo sur. Ar fe, pa oa krog un dañs hag ur bal 've eñ Vel vez gwraet kwa, 'na kredet pediñ anezhi da vont da dañsal. Ar fe pa oa savet, 'na kanet bihan mat. Met a-greiz-tout en hon kar bras du ha kamm spontus. Ur c'haer hir hag ur c'haer berr ganti. Oh. Met enfin, deuet oa en-dro boped hag gwraet e cheu, gwraet an afero, marc'hajo. Ar fe terzhin zo à peu près oa bet un eured tremenet mat an traoù, ha se zo kaoz zo ar skritell-se aze. Met te, ma sellit mat eus an Tregor, met te welfet ho foltred war an Tregor ur wech bennaket. Sell aze. Bon, met te aet poent ober un tamm tro. Marc'had zo kafe, gwell em eus gwin ruz, chokola, gechen.